Apo bana wa ang manuangkan karikan yang ang ala salapan den caliak mukuang laban tuak bakwan kok ada masalah tolong katokan. Bus, banyak mana? Sorry bro. Ada ngakan kalian malang bana nasib dan kini bayi baku reh dan tiok hari pitinan dape nyosita abi kopi dan minta dicampur air aki. Kau ada bro. Oh saya lah. Tani nama gantinya tapi apanya mama dan pulo sabana payah pulang ke bako kok kadi cakiak dan masuk panjaro sabana payah pulang ke bako kok kadi cakiak dan masuk panjaro. Iyola DKI, iyola DKI, iyola DKI di bawah kuasa istri. Iyola DKI, iyola DKI, iyola DKI di bawah kuasa istri. Iyola DKI,